Sakidany mandolia anao tonga dia efa mandolia raha tsy tianao vita tsara raha tianao. ino koa mbofandolia foanao nake nagnino zao Anao mandolia dia raha ataonao azy zany tsy hainao. ino raha nataoko tianao rangazy mba manano za zay fa nandeha kida tianao dimitso karakory anao Mandolia o zaho ne tsy tia ady aminao fa mandolia raha zay tianao zay tianao na iady atsika na andohalika anao ka tsy haiko boka ino mpandohalika raha nataonao tamy tsy hainao mandolia anao sady alainao fa kida ngana ino za antaniko ino nataoko ka anao koa mandolia raha nataonao tanda dia tsy hainao mandohalika fotsiny anao le be ka zy boka zany profesina koa ataonao isaka boka anaty trano ty isaka mandeha bola tena ino mampandohalika za tsy nanano raha tininao zany mandolia anao raha tena tra oako na tany jera boly fa anao mandolia zao anao zany dia tsy neky resy-mbady mihitsy anao misy tokony hagnandro izy fa raha tsy nataoko zany endrika anao naprafy mapravino zao manarina prafy anao tsy haiko misy tohodinao tambodiny zao ba zay fona aminao raha zay tianao zany foa boka nanao midy mifona tsy nataoko zao fa ala boka anao montsimontsinao azafady mifona zao midy via tiky vadiko savaye via maza manano karaha io va iny tsy sipako zany anao nanga matisa vady